Siapa sangka, burung yang punya jambul super cantik ini hanya setia dengan satu pasangannya seumur hidup. Bahkan mereka bisa hidup hingga 25 tahun di lingkungan penangkaran yang aman dan terawat. Namun di balik ketangguhannya, burung ini sebenarnya sangat rapuh. Dalam satu musim kawin, mereka hanya bertelur satu kali. Dan lebih parahnya lagi, anak burung yang baru menetas seringkali jatuh dari sarangnya sebelum bisa terbang. Faktor ini membuat spesies merpati terbesar di dunia ini terancam punah. Padahal, Mambruk Victoria adalah salah satu simbol keindahan Papua yang paling ikonik.